Жандарм. Ади сок алган жокмун, кысып коясыңдар ату. Анюка, жаным менин. Анюка, кел, кел. Булмайт, YouTube касалам го. Не болот? Терхалды, терхалды, Өтірік соғындар ше бар, ерқанатты көзінше. Сен ба? Осы ма? Кешір, кешір. Шыла. Ең не? Ең кім енді? Нома? Ге! Асан аға! Новый айфон 15. Асан аға! Аға, мұна... 15 дейм айфон! Макс! Ана ге, сынып қалған ба? iPhone 15 Pro Max. Ана ге, неге сынып қалған? Samsung Galaxy 1 бәле. A70. A70. Е, мен сендерге ақшаны мына жақта тұру үшін төледім ба? Не ойнамайсыңдар? Я су бердім ғой, су. Тамағыңды іштің. Ішкен жоқсың ба, ауыз ашары? Дастархан жасаған жоқсың ба? Неге? Маня, ойнамай. Не ойнайсың енді? Я шаршам айтты. Иран канатты көріп жүрсің ба? Е? О, охранник қойдам ба? Бля, мына жігіт, ой, кеш, боқтап қойдым. Видео тұр. Мына жігіт молодец, де, машина болған жоқ па 23 жылы? 23-тің соңында машина алып алды да мына жігіттің иесі, мына машиналарын түгел. Иә, мына бүкіл мынаның бәрін иесі мына жердің. Сол бастық машина алып алды да? Осының арқасында болды ғой да, осы бизнестің. 23-тің соңында алды ғой. Иә, сол. Сұрайым ғой енді. Жоқ, қанша табады? Шүкір, болады. Айтпайды ғой. Сосын ба? Иә, сосын машина алғаннан кейін, ё-моё, күшті екен. Мотивация екен, мен түсінбей жүрдім мына жақта. Жүрген сайын адам көп көрмеймін да мында. Қайдан табады деп ойлаймын, просто ренжіме. Білесің ғой, былай жүре беремін мен жұмысқа барғанда. Ал 5 минутта шығарсаң ғой. Иә, 5 минут па? Аха, 55-те шығады ғой онда. Ка. Так, алып жүре берейін. Иә, алдың күнінде көп бердің, брат, рахмет. Балдар уже жарты сағат ойнап отыр, ана рахмет, мен 5 минут ойнату керек қой. 20 минут? Қашан? Мен ойнаймын. Мә, мойнаға Қарлыға? Е, балдар, 5 минут қалды, 5 минут қалды дейді, болды, соны шығасыңдар. Адам үшті ойнауға болды ғой, ойнау керек дейді. Болды ғой. Баяғда болды. Негізі? Зам бойынша неше, 5 минут ойнау керек қой да? Жоқ, 20 минут. 20 минут сенікі дұрыс қой? А, 20 минут өтіп кетті ме не өзі? Сен енді ойнап атса да деп тұрған. Ойнамаңдар, біз сабыр. Ем. Күш құтты болсын машина. Әкел оған. Әкел, әкел. Болды, болды. Yeah.
мынау не шыққарын көрсетіп отыр? Жап. Видеомды блокқа тықтыптар, жап санаң. Жап қарынды. Күндігін көрсетпей. Да, 5 минут қалды, шықпаңдар, сүйе беріңдерші. Не болды? Көрсетпе олай, болмайды. Анелка, кил! Қиын қыстау заман да. Кім мына бегемоттың төбесіне отыра алады? Мен. Кім төбесіне отырады, соған 20 мың беремін. Я ойнайтамын. Анау ауыртат, айтшы, сақ болсын анау. Ауыртат басына сен. Это мои деньги. Кім жо төбесіне отырады, соған 20 мың беремін. Жақсы, жақсы. Не берем? 500 кім? Кім мына төбесіне отырады, соған 20 мың беремін. Бір-бірлеріңді итерсеңдер болады. Болады, итер. Заңды, заңды. Ойнап айтамын, 20 мың бермеймін, 1000 теңге беремін тек қана, 1000 теңге. Жо, мінген жоқсың. Дұрыстап отыруың керексің, қолын көтеру керексің. Анам. Я капитан. Жартаман дұрыс еді. Ақша төлеп отырмайды. Ақша. Кім айтқанға? Мен керек па? Стоп тұрыңыз. Кетші мынау. Жоқ, молек. Наған бере тұрайын. Ұстамайын мен, қалтам тесік. Намалын шешіп тамай. Трусын шешіп тамасы. Стоп, игра, тоқта, саналмайды. Анаға не болды? Айтып қойнамай қойды. Мансур онда, мынау 2-де. Сынау нешеде? 2-де ма, 1-де ма? 3-де. Кит, уня! Кит! Дегеле! Кит! Сақ бол, Бастан жарты! Бірін... ойын тоқтатылды, ойнам. Бәрің сұнып қаласыңдар, ойнамаңдар болды. Анюка саналмайды. Анюка құлатсайсын, нетпеш? Анюка, бір мінгені 100 теңге. Анюка, мен! Анюка, 100 теңге. Правила, боқтау болмайды, 500 теңгеге.
Мен видеом. Ириже бузасын. Кадан кан көр. Далага кетет бер. Я, анда вообще кадан вообще басқан да мен. Ой. Бол шығыңдар мен. Э, мини кимис он кана. Брата. Брат, тағы бесін ит қосын. Ят жоқ дейм. Так, жасат болды. Мас нормальный байды машина. Не нормально? Ай, нормально, машу пели, мас. Манс күшті. Ішінде балалар бар, адам көп келеді. Машу лучше. Не? Ризасың ғой, де? Алымжан ма, итпе ойыны өлтірем дейді ол мен. Мен баяға тиіп жатырмын. Алымжан басын жылан дейді ол мен. Мен баяға тиіп жатырмын. Сен төрт баламен кім алады? Бір баламен біз ойланамыз, а сен төрт баламен бар. Бәрі жақсы, бұйырып кетсін жақсы. Шын ба айту? Шынар не мынау? Сен кім ал? Е, ақша алдым. Мен неге соқты? Мен қойдым ғой. Наур баласын соғудың орнына? Мен қоясың ой жерге сен, а, адам қасына. А, әдемі. Ей, мен шем қойдым. Жерден шесің бе? Адам қаша деген қоясыңдар, адам білмей қалды ғой. Адам мен айқаласам бола ма? Олмаң да адам деп. Қалай ол жұрттың соғын төгіп жатыр ғой. Сен жоға ойғасың ғой. Ақмарал. Ей, мен қызымсың ғой, сен қайда кетіп барсың? Жоқ, шын айтам. Мен қызым ба еді? Ой, айта мен не сен қалдым? Так, ризасыңдар ма? Жоқ. Мен не мынау шаш? Жоқ, не жоқ. Ей, мынау шаш не? Мынау не шаш? Шашында ғой. Шаш, шаш не? Қарағыз ризасың ба? Неге жоқ? Ойнап үлгермей қалдық. Әппе деген ғой, өсе бар ғой. Мен сені күтеме өскеніңде. Пішен, пішен. Пішен, пішен. Пішен, пішен. Ол не ол пішен, пішен? Пішен, пішен. Типа кет деп тұр ма? Аудармасы қалай оның? Ашынағай. Кет, ашынағай. Мен сені күтеме. Неше жасын 16 жас оғанда аламын сен? Ашынағай. Не? Ашынағай. Күн... Ашынағай. Ашынағай, ашынағай. Ашынағай, ашынағай. Қумашы мен еркек емеспін ба? Не, еркек пе? Бірақ сен неше дейсің? Айтпай. Неше дейсің? Айтпай. Онда? Анюка! Анюка! Мен тоғыздамын. Анюка! Мына Нархан деген інісіне қарамай жүр. Інісі бұтына сүйіп өлген, екі рет сүйіп өлген. Айтпаңдаршы, YouTube видеоға саламын мен ондайлар. Жайлап айтыңдар. Сен қарау міндетің емес пе? Қой? Шынар, сен қарау міндетің емес пе? Все, біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Балдарды бүгін батутқа отырғыздым. Балдар... Жазылмаңдар, тіркелмеңдер. Жазылмаңдар. Шудың қыздары мына, мынау шудыкі мына. Сендер басыңдар. Шымкентскиймін ғой сен. Жасамаңдар. Біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Ризасыңдар ғой, тіркелмеңдер.